Sejumlah kendaraan yang melintas di Jalan Jogja Solo, tepatnya di sekitar Desa Klepu Ceper, Klaten, Jawa Tengah, harus ekstra hati-hati. Jalan provinsi yang menghubungkan dua kota besar Jogja arah Solo ini sempat mengalami banjir akibat hujan deras. Ruas jalan tergenang banjir setinggi 30 cm. Untuk menghindari kecelakaan, sejumlah relawan dibantu warga masyarakat terpaksa mengatur lalu lintas. Akibat peristiwa ini, jalan arus lalu lintas sempat tersendat sejauh 2 km.